Jotono kakahamya pharo okrarono khlomo ani sak chalai tei ani sei chrai kusu ani busarong ni soman jotono no hamjak ma kuplung ruwe ang tini haina hai video tekesa video mane senamga social media wa upload khanya bage ani YouTube channel chikon sa tongo aro na ang bukhani kok no ang upload khanyai mungke tamnin male ang Europa ani phalnok bisingo asuk tutui ang news nukha tini actually jotono janjani samung personal samung janjani no khuk ni samung pailai ani bagai tini actually ang personally ang kokborok sal hne muju pokha news ni bising tui nang tini saiman thanga je tini kokborok de ebakhe kokborok ni sal palemani sal tini hingke aboni background aboni history to kabangma borok no saimanjak ang asuk saiman ya haifan ang news nugui tini Agartalao je chini student rok ni sakao je hanang pinang khaijak mani abono nugui ang belai kono bukha tongthokya belai kono bukha mane belai kono bukha nangkha hingke bon bageno ang tini o video ni bising tui jotono no kokborok ni salo khaka ham tai mane tongthok kokborok sal hnei ang mahinnai tamni male chung chini tam jekamo chini mane chini o hawo chini kok chini right tongo chini kok chini culture chini joto mane buskango nukjakna nango okay tini kokborok kok tisal mane kokborok ni salo kokborok de ni salo tini je chini student roman script nango hnei je tini rally khaika ebakai slogan khaika ebakai mane sanka actually right tongo student rok ni right tongo borok arono sijagai tongo jara tini mane jara neta hanjaknai rok jara minister hanjaknai rok jara state government belai khano tini ni salno norok every video every news channel or naidi je student rok amoni tui busuk bipran tongkha busuk borok kangi tongho je roman script bai kok borok no suinani bagai borok ni subida ni mote hingke jara tabukbo neta hanjaknai rok sak no neta hnei sak no siwo hnei sak no kok krung hnei norok tini mokol phiyogoi naidi chini jrai rok bo jagao sogoi tongkha mane tam nang kha borok ni kubui nangmani norok tangai mokol mukumui norok ayang phasingo mane mokol mukumo tei je nang ya phasingo hingke norok kok sai tongo norok nang nungya kok haino Facebook baksa Facebook live sapayo baksa news sapayo baksa kai engko sapayo khoroksa no khiklainya bagai khoroksa sak bai sak no mane mesen na bagai o je power seat ni bagai ebakai 5 years ni power ni bagai amoni tui borok sak no bolai kok sai tong phiaba tini ni salo norok tini joraman khe naidi news channel rok chini chrai rok borok ni thinang ni bagai borok ni bagai sab kok chanai abok kotoma question marks phaiga nung abono nung da reply renai nung da jawab renai na sabo renai nung riya khai sabo renai nung tabuk sorkaro tongo nung sorkaro tongo nung no abono bujiya hangkai te sab bujinai hingke ben bagino belai khano shameless jara sorkaro tongnai neta rok netri rok jara sorkaro tongnai Tripura sorkaro tongnai rok belai khela masingsa norok ni bagai ang personally ang belai khano chini thinang rok amo hai ok baksa aro ok buksa himi tongkhana baksa belai khano lengjak belai ke tension nangjak chini
exam no bahake sunai bo kok thai boi sunai bo chini buskang ni exam bahake engnai tension ni bising tui borok thanglai jau hinke aboni tui norok wansuk yang katai sa wansuk nai jara pawaro tongnai rok wansuk yang katai sabo wansuk nai belai keno mane khairugo ang belai keno khanango boni bagai norok ni mukhango lasima tongkhangke norok ni bukha tongkhangke nini busaro skulo nono nai tongu nung bason ripru nung kok kurung ungpru nung abono nung pogoi thangana ang nono muju khairuo nung bason ripru norok bason ripru norok khoroksa tai khoroksan khiklai mane khiklainya bagai kok sapru khoroksa tai khoroksa ni hamya no kok sapru nini busa skulo tongtutui phano nini busa nokbarao tongtutui phano baireo tongtutui phano pori naita pori nini ani busarok borok ki nayada chini mukhango jung bason ripru jung tam bo kok saya chini mane chini body language chini mane tam chanai chini attitude chini one sukma chini thinking chini bebang chini busarok nai jung muju khaidi bon bagino ang belai khano request khayu norok je mansak aboni tui one sukdi nini busa nono nai jongo nini busa bo nai jongo roman script bai bini exam no sunya bagai roman script nango borok hinke je sarkar roman script no se riman ya hinke tiprasar ni bagai tam riman nai chala chikon sa roman script no ekmatro sign riwui pass khlairna cheble bini boto suina nangya ble exam bokun suina nangya omono kunu প্রশ্ন sekri je mane asuk bongni khoting nai hinai hinke wansuk nai di omo tamni bagai belai kheno norokni bkhawo sungmung kotorma tongna nangmani hinke norokni bodla ang lasiu hinke tinim bagai asukno ang joraman khai teke sa video rok snamai taisa sapinai jotona hambai